Polísia Nasionál Timor-Leste bainhira halo pasa revista ba bus vagão balun ne'ebé mai hosi Atambua, konsege deteta no prende kilat ai-reu ka senapan angin ho tipu PCP ne'ebé hatama hosi ema estranjeiru mai Timor-Leste. Komandu PNTL liuhusi portavós Superintendente Polísia João Belo dos Reis informa ba jornalista sira iha Komandu Jerál PNTL Caicoli, Dili, tersa-feira ne'e. Nia informa, Departamentu Servisu Investigasaun Kriminál ho Eskuadra Dom Aleixo hetan informasaun katak kondutór bus balun transporta kilat senapan angin hosi Atambua mai Timor-Leste ho ilegál. Nune'e PNTL prende ona sasán sira-ne'e, no daudaun ne'e komandu halo hela prosesu ba kondutór ne'ebé lori sasán ilegál mai Timor-Leste ne'e. No bus refere ho diresaun Atambua, Indonézia mai Timor-Leste, no PNTL deteta iha Eskuadra Dom Aleixo, Comoro nian. DISIC ho Eskuadra Na'in Feto, Eskuadra Dom Aleixo, deskulpa. Ita hetan informasaun katak kondutór bis balun transporta senapan angin ho marka PCP, lori husi Atambua mai tama territóriu Timor-Leste, nune'e ita halo intervensaun, ita prende sasán ne'e, agora daudaun kondutór iha prosesu investigasaun laran. Bis husi Kupang mai Timor. Bis vagão. Karik sidadaun ne'ebé lori, karik asegura. Agora asegura hela iha DISIC, depois prosesu investigasaun mai ne'e la'o. Na'in hira? Na'in hira? Na'in rua. Iha área Comoro Dom Aleixo. Ne'e ita halo checkpoint, ita hetan. Ita halo checkpoint, tanba informasaun iha katak sidadaun estranjeiru balu tenta atu lori senapan ne'e tama Timor, nune'e ita halo pasa revista ba nia, ita hetan katak sira lori duni sasán kontrabandu. Ita halo identifikasaun ba kondutór. Kondutór. Sidadaun estranjeiru duni? Sidadaun estranjeiru. Husi Dili, husi Kupang mai Timor. Inisiál agora prosesu investigasaun la'o hela, orsida bele fó. Krime tanba fasilita partisipasaun iha laran. Ita-nia lei bandu i depois la rejistu, la selu taxa. No PNTL halo hela prosesu ba sidadaun refere tuir lei ne'ebé iha, tanba deskonfia ema estranjeiru balun mak lori sasán mai Timor-Leste. Reportajen Melania Conceição ba Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.